Ацы аз нӕ республикӕйы пълан кӕнынц дыууын культурон мадзалӕй фылдӕр саразын. Сӕ иу, ӕппӕты ахсджиагдӕр у, куы зӕгъон, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ рӕдыд нӕ уыдзӕн. Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бӕрӕгбон. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ уыдзӕн 2020 дыккӕгӕм азы. Фӕлӕ ныридӕгӕн цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕй дзурынц сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Хӕдӕгай, уыцы къамисы уӕнгты дӕр снысан кодтой ныридӕгӕн. Сӕрдариуӕг дзы кӕны Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар хӕдивӕг Ольга Голодец. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕрӕгбон канд нӕ республикӕйӕн дӕр ахсджиаг нӕу, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты пълан арӕзт у дыууӕ хайӕ. Фыццаг, культурон, хауынц ӕм равдыстытӕ, рухстауӕн ӕмӕ рауагъдадон куыстытӕ. Дыккаг хай та Аланийы чырыстон дин апарахат кӕныны нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ сцалцӕг кӕнын. Къамис архайджытӕ басидтысты паддзахад ӕмӕ аргъуаны истори ӕмӕ культурӕйы хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны къабазы системон ӕмгуыстад куыд саразой, уымӕ. Бӕрӕгбонмӕ уазджытӕ ссӕудзысты ӕппӕт дунейӕ дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ дары, ацы стыр ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон адӕмы зӕрдӕты арф фӕд кӕй ныууадздзӕн, ууыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕрӕгбоны фӕнд кӕнынц егъау ӕмӕ цымыдисаг программӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый та фадат ратдзӕн Аланийы культурон объекттӕ ӕмӕ бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ адӕмы хсӕн апарахат кӕнын. Принят план проведения основных мероприятий. Сейчас предстоит проделать большую работу по подготовке необходимой документации и представить ее в федеральные органы власти. Уже со следующего года должно начаться финансирование мероприятий. В обозначенных вопросах, как и во многих других, важную роль играет постоянное представительство Северной Осетии при президенте Российской Федерации в Москве.